ke fumana potso monana ehlile ke a emana jwale ka botsa motho batho bana ba ntutse le bona ba nkeletsa hona ke a ema ya ba re we na ke ema jwang empa ke se ke le qhekwa jwale ha ke a ba araba ke a araba sama o ya ka mano gore na ke fetshwa ke motho ya mokae o mmethe o tloa moo ke maswabi haholo hobane e ne re ha hona le dikgang morao kwana moo re tloang teng ho ena le Mokwena e mong wa kwana Bothabothe ntate Qobela moya wa yo phomole ka kgotso ya neng a bonala a lokela bohlahlami mokgeng o moholo wa dipolitiki wa nako eo o no bitswa BCP, Basotho Congress Party. Ya ba ho ba le taba ya hore ho batla motho e mong ya sa ka nga ba teng dikgang tsa letsatsi le letsatsi motho wa modimo fela ya neutral ya sa tsebeng letho wa titjhere ya modimo fela ya ba ke fuwa mosebetsi wa ho sebetsa taba ya titjhere ena ka jeno ke etsa maipolelo titjhere ena e ne bewe ke nna jwale ho maipolelo ana tlebe a nnete ke tlo sebetsa ka matla ohle a ka ho tlosa titjhere ena mme ke tla hobane setjhaba se sekana ha se tlile mme boholo ba sona e se ba lebelli e le ba tsietsi ba le hlabue la boetapele bona bo dutseng mona re se re le phabi haholo ke ntse ke tswa dibakeng tse ka ntle ka kwana moo ne ke iketse ka mabaka hole kwana Maloteng we jwale motho o kopana le batho ba botsa hona ho tu ke leratanyana la leo le ntse le etswa ke bo betsing moo Lesotho moo ke maratanyana a ntse e tswa ka nnete re arabe hantle ha hona le molato a bo betsing ba iketsetsa dintho tse sa pheleng hantle hobane nnete a motho o ka fatisisa mofu Dr. Ntshehe ona re ka ho fela ha lona le ne le ka nna la ya mohlobi ha eba ho no ka hlaha sebetswa ditaba hantle taba ena ya ho bapalla parlamenteng ke riski e kgolo haholo e nkwang ke Tonakgolo Fakaditha Mosisili mme taba ena ya hae ya ho bapalla moo e supa hantle hore taba ena ya ho ipheta-pheta ka setulo e tshwanetse kgalemellwe ruri ebe le qetetse Basotho hore be ya tlhokotsing e tjena ka ho pheta-pheta motho eo ke bileng tlang ho tseba hona o na le track record wa efeng ya hore le ntsa phetwa-phetwa mona mme re tlile mona ho tla dumellana le lona hore re se ke ra dumela hore botlotlehi bo kenngwe ditabeng tsena mme le ho phatlalatsa hore le bona re le
karolo ya setjhaba sona sena se le motlotlei wa sona a se ka ba sebetsa ka tsela eo re tla kgutlela morao moo botlotlei bo kileng ba thulana le babusi Mokoena a bo o shebe hantle boeletsi bono bo ntseng bo bo sebedisa ka moo hobane bo tla o qabanya le tjhaba sena haeba hona le morena a ileng a amohelwa ke setjhaba sena ke Marato Seiso ebe taba e ha ka e senya banna e tla be le ha re o re batla eng le re se go ibe ka bela le a tswa le kae le yini le se futhi ha go nka makeng le bona ma ile ka tswa kae ka nnete ke bua ka botio ile le motsa ka dikao di mo 70 ke fitile di motsa pallo se ke sebeletsa ho ya le hodimo a ke mme ke bua ke ka nnete yohle ka pelo e bohloko ho hela morena Mohapi se ka ba re etsa jwang ka re etsa jwang no ka re etsa jwang o kadile hantle tsamaile tsela ena hantle tsitsa sa le ntate motho yenwa ya ntseng a kena ka mono a re ke tona kgolo re modile maoba bagadi tsa mosisidi re modihile ka diboutu ka mana pelo ntsa tsamaya mona a ipitsa ntho eo e seng yona go tsamaya le motho a tsamayang a nkile mokotlana a setse ditlamatlama ka mono a ntse a re ke ngaka ya Sesotho a ka fodisa basadi a ka etsa basadi ba be le pelei ba sena yona a ka etsa o tla utlwa fela le motho o bua hore eo mme ka nnete ke mo kopa ka boikokobetso bohle go na le ditaba tse ding tse utlwang eka ho go ka balelwa ho tsona ha re bua dinnete ha di sebedise dintho tse a hona le tsona tse ka bang o ntsa iketsa ka tsona hobane ha se tsa hae ke tsa setjhaba se mme le tsona ha di ka tsa itumella ho wela moo hobane ha di bua taba e be ha kutlwe hona motho o nahana hore o tshepile eng tshepo eo ya e tshepileng ke se ke kopa ba tshepong eno hore ba tswe taba tse hobane taba tsena ke tsa dipolotiki mme dipolotiki ke leoto la boraro la demokrasi ke parlamente ke executive ke makgotla mme dintho tse tharo tse di tshwanetse di tsitse saleng ke tshekela le ka ona makgotla a rona go bile le dikahlolo tse di matsatsing a morao tseo motho no utlwa hore atjhe kahlolo ena ya hwaihwaisa gona e hile e reng e bonala e kae kare go na le kae moo e shebileng ditaba tse ka ntle ho pampiri tse beilweng tafoleng mme ditaba tseo di na le lefotha la political bias ke kopa makgotla hore na mang o reng a hlole dinyewe ka nepo haebaneng Tom Thabane a rapile ba mo ahlole for rape haeba o tsitse dikgomo tsa motho ba mo ahlole for stock theft haeba e ntseng ba na le tokelo e jwalo lo be a le nako ya gona ba wa hlola nako e kae diagente di tla pheya ga moahlodi di tla beya o tla pila o be tjena ha o entse phoso o entse phoso that is why we itse makgotla a independent mme independence eo matsatsing ana ha ke bone hantle ha ya lebile ditaba tse tobileng batho ba bang ka hara naha ka mona ba ntseng ba etsa borata ka constitution ya naha e ke kopa makgotla ka boikokobetso bohle hore a tsitse saleng re tsebe hore re ahlolwe ka ho tshwana ha ke tlotse molao
an ka so ha ke sa o thola ba kgawane le nna ha ke itshebeletsa mabaka a ka moo ke se ke ka utlwa ha ke etsa tjena ho thwe ka kgotla ka mane tjena ke re na hana jwale lekgotla le kena kae ditabeng tse lekgotla ha le tsube ditaba le isetswa ditaba ha eba makgotla a morao tje a sa isetswa ditaba they have to revise that attitude ba emele hore ditaba di tle di tswa bathong lona batho ba profession ya molao boholo ba lona le tebenne ka dikgasa tsa setjhaba hobane dithuto tsa LLB dituru mme boholo ba rona Basotho ba nang le mangolo a molao ke ba hore fumaneng di-scholarship ba ithuta ba etsa molao ba bang ba kena mmusong ba bang ba private practice mme ke batla ho ba kopa hore ditaba tsena tsa rona tsa ditsekisano tsa dipolotiki ke bokantjhe bosele ba puso bona bokantjhe ba bona ke bona ba toka bokantjhe ba polotiki ba executive ke ba bona mme ha ba ya ho bona ba ha dinyewe di beilwe ka pele ho bona ka mokgwa o nepahetseng ke rata ho bua le our legal advisors bana ba diagente tse itshebetsang se ka re fan ditshepiso tse senang thuso molemong fela wa hore re tle re le patala o mpolelle nnete hore morathaba ho boima fela ha re nke chance monna ha o ko botsebe o se ka bona hore ha o letho moo empa o tseba o le agente hore letho le teng ke be ka winanyewe ke re taba eo le yona ke kopela ho bana ba Basotho ba bileng lehlohonolo ho fetoha diagente hore ba sebeletse toka ya Modimo jwale ke bokresteng mo toka ya Modimo ke mafapha ao ke batlang ho a tjhakela letsatsing lena la kasheno ka monyetlanyana ona o kenang le ona mme ke ne ke re ditaba tse ding tse ka pele ho parlamente ke ile ka di bala amnesty bill radiation bill terrorism bill mme ke se ke boletse hore terrorism bill ke e nngwe re bulelang menyako ya hore re fumane ditlatsetso dinaheng tsane tse kgolo United States le dinaha tsa European Union go na le motho ya ileng ka utlwa a bua seyalemoyeng a re batho bao ha ba tsotelle jwale motho eno ya baleyang di-reform tsena ke motho ya nang le mabatoa a mabedi ya bitswang Mothenjwa ba belele na banna parlamente ya batho ba 120 ba ka laelwa ke motho a le mong eo le ha a feta moo ntse mmona hore ha a tlala ha a tlala hoba ha re le setjhaba ha ke re tsitseng saleng ha ke re tieng di-principleng tsa rona ha re ke re tshepahallaneng ha re ke re kgotsofalleng tjhelete e leng ya rona re se ke be ra batla e re sa e sebeletsang go na le motho eo nka mo bitsang ka lebitso mona e ke na le bolokodi ba mbitsa ha ke rata gobane ke le parlamente le welang tasaka ke monna ke eno o thweng ke Sello wa Lebidema mokgetho wa Hlotse o na le company e kgolo e bolokang batho mme e mo etsetsa tjhelete ya hae ha ke so utlwe sitisana le mosebetsi wa hae ka ga mosebetsi wa go kgethwa ba lebatoa la Hlotse mme taba ona le tjhelete ha ke so bone a ntse a ntsenyetsa dinkonyana ha ke mo laela ke mpa go etsa mohlala monna eso ha o wele ya kufaleni boni mme ke ha
ha re tsitseng saleng ditho tsa makgotla ana a bokaneng mona hobane ke history hore ebe monna eno re le tje re itse di hule pele re ne re hlile re ena le lebaka la ho bontsha motho yane hore na o seleha ka ho lahla talenta le bona le itona ke tsela talenta e ka ona ka moo mme selekane seo re se entseng re le boetapele re se entse re qamakile haholo hore na ha se tla sebetsa ke ya re ka etsa jwang mme ke le kopa hore le re tshepe hobane ha re kira le tshepahalla ba tla hlaba ka tsebe fatshe ke rona o ke wa pheha kgang le bongata bo bokana kapa wa tleya ho phisa bongata bo bokana ka leshano ba sa bone hore mona jwale ho leshano ha ke tloha ho yena ke tla ho eno Morena Thesile ke moetapele wa Basotho National Party mme ka mehla ha nkwatisitse ke re ke tla le bitleng la Morena Sekgonyana mane ao kgalemela hoba ke ne ke le permanent secretary ya Ntate Masiba mme eno ya mo re itsamaetse le yena re apere ho sobotala bobedi nne ka monna ha re ya re maema hanyana taba ke a tsamaya o teng jwale empa a tla a se a ikemetse a palehile moferefere wane o re bokantseng mona o etelepetse pele ke motho enwa ya nahanang hore Lesotho lena ke la hae Lesotho lena monghadi Pakadita Mosisili ha se la hae. This land, Mr. Mosisili, is not your private farm. Ke la tjhaba sena sa Basotho se ikokobetse ntate dinako ha di sa dumellana le wena Fasa Thutu and Khan Hayes ibile haeba ho ka etswa mokete wa tumediso moo nna heso ka ba le dikgomo le nna ke so be le tsona ke tla reka pholo o phise moketeng wa ho tumedisa ke emisa mona ka tsela mme ke fa ba bang ba eso sebaka ba ka ratang hore le bona ba ke ba lahlelahlele ho leboha kopano ena ya mohlolo ho kopanya kopano ena ya mohlolo